Una cerveza. ¿Y dónde la vas a tomar? ¿Sentado en la acera? ¿Qué pasa? Tienes prohibida la entrada, o ya se te olvidó. ¿Pero por qué? Vamos a ver. Vengo aquí un montón de veces y no pasa nada. Y ahora de repente no puedo ni entrar. Sabes de sobra que es por lo que vendes últimamente. ¿Y a quién se lo vendes? ¿Qué pasa? ¿Que se lo puedo vender lo que él se mete? Está bien, haz lo que te parezca. Pero esta noche procura no encontrarte con él, ¿eh? Tiene un humor de perros. Lo tendré en cuenta. ¿Cuánto quieres? Uy, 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 qué rápido vas. ¿Y si no quiero? Tengo un material muy bueno. Yo que tú no me lo perdería. Está bien. Dame un cuartito. ¿Te importa que te pague luego, cuando cobre? Ya me lo pagarás mañana. Mañana no estaré. Me voy. ¿A dónde? Primero a Madrid y después a Lisboa. ¿Para siempre? Para siempre nunca se puede decir. Para mucho tiempo, eso sí. ¿Y vas sola? ¿No necesitas un ayudante? Toma. Es lo que querías, ¿no? ¿Una cerveza? No, gracias. Cógela. No seas tonto. No te voy a hacer nada. Está bien. Aquí la dejo. Y no hace falta que salgas corriendo otra vez. Ya me voy yo. ¿Por qué no te vuelves a tu casa? No pienso volver nunca. Acabarán llevándote a la fuerza. ¿Quién? La policía. Tus padres denunciarán. ¿Qué va? Pasan de mí. ¿Qué haces aquí? Yo, tomar una caña. ¿Y tú? ¿Y cómo estás? Bien. ¿Dónde vives ahora? En un piso con unos colegas. ¿Y qué vas a hacer? No lo sé. ¿No piensas volver a casa? No. Pues mamá lo está pasando fatal por tu culpa. Me da igual. ¿Pero realmente crees que estás mejor ahora o lo haces solo por joder? Pasa de mí. ¿Con quién estás? Con nadie. Pues ven a sentarte con nosotros. No, gracias. Quedé con un amigo. Pues cuídate. Tú también. Esta noche no te pierdas la actuación. Te la voy a dedicar a ti. Creía que te había dicho que no quería volver a verte por aquí. No estoy haciendo nada. No tienes ningún derecho a echarme. Que no tengo derecho. Tú sí que no tienes derecho a buscarme una ruina, chaval. Si te trincan aquí trapicheando, me cierran el local. ¿Y entonces de qué vivo yo, eh? Yo no trapicheo aquí. Ya. Aquí no, en la calle. ¿Piensas que me chupo el dedo, pequeño hijo de puta? Déjame en paz. No llevo nada. Mira, quiero que te quede una cosa clara. Quiero que te vayas. Lo primero, eres menor de edad. Y no puedes beber alcohol. Así que lárgate. No pienso irme. Mira, chaval, yo no soy tu padre, ni tu psicólogo, ni tu hermano mayor. Yo soy el dueño de este local. Yo no tengo la culpa de que hayas tenido una infancia de mierda y no te hayan pegado cuatro hostias a tiempo.
y yo no te las voy a dar. Solo quiero que sepas que aquí se hace lo que yo digo o llamo a la policía. ¿Sabes dónde vas a acabar, chavalín? Es solo esta noche. No pienso volver más. Por fin. Y dime una cosa, ¿por qué no decidiste eso hace tiempo? ¿Por qué tuviste que venir a jodernos la vida a todos? Pero si fue ella la que empezó diciéndome que le pillara. Yo no sabía ni lo que era. Y así tú te sacabas unos duros, ¿no? Mira, no quiero seguir discutiendo. Solo quiero que te vayas y punto. Tengo que despedirme de ella. Pues te despides en la calle. Esta noche canta para mí. ¿Te lo dijo ella? A mí me dijo lo mismo.